أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Diferan hadith lor diferan size. Abu Ammar, radiyallahu anhu, li raporte, li dir ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir: إذا قام العبد في صلاته, kan enn serviter Allah Taala diboute dan salat, kan li diboute pou akonplir salat, ذر البر على رأسه حتى يركع. Lapiete fane, kouver so latet, res lor so latet, ziska ki li fer roukou. Tou sa ki bon, e lapiete, sa res flote lor so latet, ziska ki li fer roukou. فإذا ركع, e kan li fer roukou, علته رحمة الله حتى يسجد. E kan li fer roukou, mizerikord Allah Taala, pitie Allah Taala, bonte Allah Taala anvlop li ziska ki li fer sajda. Ziska ki li fer sajda. والساجد يسجد على قدمي الله تعالى. E selwi ki fer sajda, li pe fer sajda dan lipie Allah Taala. Apre sa, Nabi Karim sallam dir, فليسأل وليرغب. Alor la, ki li dimann Allah Taala e ki li gard konfians ki so dwa pou et aksepte. E ena enn lot hadis kot Nabi Karim dir, أقرب ما يكون العبد لربه فهو ساجد. Pli pre ki enn dimoun, enn serviter Allah Taala kapav arive avek Allah Taala, se kan li dan sijda. E Rasoulullah sallam dir, ogmant dwa. Li pa dir sinpleman dimann dwa, me li dir ogmant dwa. Dimann boukou dwa. Dwa, kouma nou kone, li enn lafors. Inevitableman, roukou, sajda, e salat, dwa, e sitiasion, lemond kot li ete la, tirani, zolm ki ena lor bann Palestinien, lor bann abitan Gaza, fer nou, on dirait, rapel pou dimann Allah Taala. Me, an zeneral, manier ki nou dimande, fer inpe per ki, on dirait, li zis enn formalite, on dirait, nou pe ranplase, on dirait. On dirait mank prezans leker ladan. Me pou sa kantite dimoun, misie, madam, zanfan, ki pe dimann dwa, ou panse ki li preske inposib pou Allah Taala pa ekoute e pa akorde. Me Allah Taala, li pa teni a fer kiksoz kouma so serviter oule. Pa akoz ou pe dir, par exanp, sipa, zet kanser lor Biden, anvlop Alzheimer ar Netanyahu, paraliz Macron, koup bann sans, parol, lavi, zorey lor Modi, zet disgras, dezoner lor Sunak. Pa akoz ou pe dir sa e ou krwar sa zistifie ki Allah Taala pou fer sa. Allah Taala, يفعل ما يشاء. Li fer saki li oule. Me la, si bann nouvel vre, Biden, prezidan Lezetazini Lamerik, bann dimoun kelke met ar so lakaz pe kriye bann slogan kont li, bann dezoner kont li, pa'nn arive zame sa. Lor la, ena zafer Trump, frod, ilegalite ki lor li, e Trump la mem, li enn menas, li enn menas lager sivil dan Lamerik, sa. Me ena dimoun ki dimann sa kalite dwa la, Allah Taala fer saki li oule. Pli pre ki sa distans la, dan Izrael, si nouvel vre, bann dimoun pe fer slogan, pe dir bann dezoner, bann imoralite kont Netanyahu. Pou enn tigit, pre pou pa gagn marse, li pa gagn marse dan Tel Aviv. Me ena kikenn ki imazinn sa kalite dwa la, Allah Taala fer saki li oule. Resaman, ou ti tann dir, inn tek pinez lor Lafrans. Nou redir li. Pinez dan metro. On dirait, sa bann plas kot dernie ou ti krwar, ou ti kapav krwar pinez pou vini. Modi pa kone ki linn trouve li. Pa kone so nom, pa pronons Modi oubien Modi. Ekrir Modi selman. Mem pa bizin. Li ti fasilman kapav ena so lopinion, li res trankil. Li ena anvi dir ki li avek Izrael. Avan ki li dir sa mem ankor, oubien enn tigit apre, lezil Maldiv, pei pov, inn expilse tou bann travayer indien. Me ou kone ki kapav arive ankor sa? Kone ki kantite travayer indien travay dan bann pei arab, bann pei ris? E Arab la, letan li pran desizion, 10 er, 10 er 5 sa. Si 10 er, inn dir ou cancel tou bann kontra, retourn ou pei. 10h05 ou lor avion, an. Me ki ou koze? Souvan bann dimoun bliye sa. Gagn drwa res trankil. Gagn drwa res trankil. Pa bizin amenn rol kone, on dire, e ou krwar vremem ou kone, ou krwar lezot pa pou kone ki ou pa kone. Bannla kone ki ou pa kone. Netanyahu kone ki ou enn bolom lapay sek. Li kone li. Me ou anvi veye kot divan soufle, ou tourne pou lapay flot flote. Me samem distraksion ki pou ena. Rishi Sunak, kouma to ete la, to vinn premie minis, premie minis Langleter. Tou sa ki to'nn fer la, to ti kapav fer li san fer paret. Non. Letan pa twa, letan bann lezot inn pran desizion pou avoy armeman dan Izrael, to swazir pou al lor sa avion la, e to swazir pa desann lor leskalie kot tou dimoun desann. To desann depi vant avion pou to montre ki to pe amenn armeman. Izrael, sa kantite armeman li ena la, la bann solda pe gagn sizofreni, zot pre pou koumans tir enn lor lot. Pa lwin sa, hein? Zot pre pou koumans tir enn lor lot. Zot detrir zot prop lakaz. Pa lwin sa. Me avek to de bout gramer ratrate, twa ki pou al montre bannla, e zordi la, zot bann kolonel pe dir ki pa pou kapav. Pa pou kapav avek sa bann adverser la. Parski bannla bann andirsi. Parski deza 75 an lager pa'nn resi fer nanye. Amerikin inn sove dan Vietnam. Larisi, Lasinn inn sove dan Afghanistan. E sa bann la, apie, apie, zot pe rod sans pou vinn lager. Zot karamem enn lot. To pa kapav viv dan lopilans, viv dan konfor, pou apre, akoz to ena zarm, to pretann to'nn gerye. Fer fim. Fer fim, to kapav fer fim. Ankor ena dimoun ki get sinema. Fer ou dire, fer ou dire to pe lager, to pe amenn bann fos rol. Me to ariv lor vre rol. Letan to gagn bann dimoun ki dir swa enn, swa lot. Swa laviktwar oubien lamor. E lamor la, zot konpran li, Jannat. To pou kapav? Pa pou kapav. Kan to bann solda pe dir, nou pe lager avek bann fantom. Fantom la, mwa mo konpran li, Allah Taala ki avoy so bann anz pou ed bann mazloum, bann ki pe sibir dominasion. Me pena sa. Pena dimoun ki gran egzaminater ti ena, ki gran reserser, ki ti dir ki sa pou koumsa. Avan lasemenn pase la, 500 000 manifestan dan Lond selman, 500 000 manifestan, lamwatie preske popilasion Moris. Me kouma kapav? E kan ou dir, 500 000 manifestan dan Lond. Se pa 500 000 mizilman, se tou. Wi, ena enn zafer ki mo pa tro konpran, sa popilasion Gaza la. Preske 30 poursan kretien sa. Savedir letan mousalman pe dimann drwa, li pe dimann drwa pou mousalman, pou kretien tou li. E kretien li, kan li trouv Zwif, on dirait pa kone ki li trouve. E Zwif, li pena konsiderasion ditou li. Ale, nou pa dir Zwif, nou dir Izrael. Nou dir bann zionis. Zot apel nou, mo krwar bann, dan zot langaz, apel bann goyim. Bann goyim, savedir bann mwins ki zanimo. Kan zot pou koumans, swadizan, zot lager la, zot dir, ale, koup lerb, pa koupe, on dirait, ar sizo, ar foursi, non, fose. Lerb la, bann dimoun la sa. Be to pe krwar toultan pou parey? Be Allah Taala li, make no mistake about this. Pa fer erer lor la. Allah Taala pa prese ar personn li. Li ena so ler ki li fer kiksoz, manier ki li oule fer li, avek ki li oule fer li, dan ler, dan landrwa ki li oule fer li, pa kapav bare. Letan bann anz ti vinn kot Lut alayhis salam, Lut alayhis salam ti prese, ti per, pa prese, li per. Bann anz la ti dir li, ou get dan Koran, nou pou trouve. Bann anz la ti dir li, pa per, zot pa pou kapav fer twa nanye. Selman, zot ler, zot randevou, zot destriksion, se gramatin. Apre sa, zot dir enn fraz. Zot dir, eski pa pre pou gramatin la? Alaysa subhu bi qarib. Pa pre pou gramatin la? Savedir ploye ale, papa. Landrwa la, so lao pou vinn anba, so anba pou vinn lao. La, ena pe trouve ki avek bann grenad, bann grenad la, bann ti lefe sa, trap dan lame sa. Bann ti grenad pe eklat gro gro tank. Lor papie, pa kapav sa. Me dimoun pa kapav. Allah Taala kapav. La, ou pankor trouv labriz, ou pankor trouv tanpet disab, ou pankor trouv ouragan, ou pankor trouv inondasion. Be, pena enn fey tamarin. Sa enn pli ti fey dan Moris, nou kone, mo krwar. Non, ena pli ti, pli ti fey la. Pli ti, pli ti fey, pena ki sap lor so pie, li tonbe, e dan plas kot li pou tonbe la, fini dekrete. Pran enn pli ti, pli ti kiksoz ki kone. Enn ti fey ki, on dirait, ou kapav met 10 fey lor sa zour la. Ti pti koumsa. Kot li kase, kot li flote, kot li tonbe, dan sa plas la. Fini dekrete sa. Me selman, dimoun ki ena iman, li bizin res lor ibadat Allah Taala. Ou trouv dan Moris, preske tou le de zour, ou tann dimoun pe al fer oumra. Me mo fer ou salam, mo al fer oumra. Kan to pe retourne? Dan 2 semenn, mo pe retourne. Efektivman, mo'nn ale le 1er, le 15, mo retourne. Le 15, tanto, mo'nn retourne. Landime le 16, fajar pa trouv mwa. Premie namaz ki pas lor mwa la, pa trouv mwa. Bon, to kone twa ki oumra to'nn fer? Sipa to'nn fer oumra pou Allah Taala, oubien to'nn fer oumra pou dir dimoun to'nn al fer oumra. Si to'nn pou dir dimoun, grav. Ena lanfer ladan. Si to'nn al pou Allah Taala, to ena. Se la, kan bann dimoun retourne, bann premie kiksoz ki ou tann zot rakonte, swiv zot bien. Depi ou al ser zot laeropor, kan zot koumans rakonte la, de kiksoz. Zot koz batiman, gran, gran batiman. Apre zot koz manze. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, dan so bann hujurat, so bann lasam kot li ti reste, enn dimoun ki ena enn sertenn oter, si li lev so lame, li tous plafon la. Sannla, veritab lider di mond. E kan ou trouv ladministrasion inn rant dan lame bann ki kontan taraf, bann ki kontan konfor, me esper kiyamat. Tou bann flatri ki mo flate, bann pei arab ris, mo koz batiman oter. E Rasoul sa vinn dir sa, hein? To pou trouv bann berze nipie, pena savat, pena soulie. Sa bann la inn anrisi. Yataraqabuna fil bunyan. Zot fer konpetision dan mont batiman pli ot. To pa pe trouve la? Wi, sa. Sa kou la pe postile, pe postile pou organiz, mama, Lakoup di Mond. Ki ete sa, Lakoup di Mond? Me kapav aplikasion pa gagn soz, pa gagn aksepte, parski to pei tro sou. Lor ki to dir, pa kas latet, pei tro sou, nou klimatiz stad la. Klimatiz enn stad ki an plin er. Apel li 55 degre dan lonbraz. Klimatiz sa. An retour, ki pou gagn? An retour, lopital pe eklate, lanbilans pe eklate, pli boukou zanfan ki pe mor. Pa dir nanye. Pa dir nanye. Kanada ki ou pa tande, so premie minis inn desann Lerop, enn lafoul dimoun. Lafoul, an angle, crowd, C R O W D, crowd. Me sa crowd la, si li agresif, li vinn mob, M O B. Me sa ki mo pe koze la, li plis enn mob ki enn crowd. Li adres so premie minis Kanada. Dir, to lame tranpe ar disan zanfan inosan. To lame tranpe ar disan zanfan inosan. To lame tranpe ar disan zanfan inosan. La trwa fwa mo'nn dir sa. Mo'nn fini fatige ar sa, ar dir sa, e zot, zot inn fini fatige ar ekout sa. Li ena pou ekout sa pandan boukou lontan ankor, li ena pou ekoute. E ena dir ki ena inn touy dimoun, inn touy solda, li pe trouv solda la, li pa gagn somey ditou. Solda pe dimann li. ki fer tann touy mwa, et cetera. Anfin, ena kiksoz ki vre, ena kiksoz ki manti osi. Me selman, seki Allah Taala fer, sa li vre, ha. Letan Abraha ti vinn kraz Kaaba, ti pou kraz Kaaba, sak fwa ki vir lelefan dan direksion Kaaba, lelefan pa marse. Sak fwa ki li vir li dan lot direksion, li marse. Ziska ki Allah Taala inn avoy bann ti zwazo, avoy bann ti kayou. Selman kayou la, kouma nou kone, travers zot latet, travers zot lekor, sorti par zot lanis, eklat zot. Sa, enn parmi bann larme pli for sa lepok la. Letan kit zot, kit zot kouma enn karo kann, enn karo may, enn karo dible, ki vas, bef inn marse san lord, san disiplinn, san nanye, inn kraz partou, inn mas, inn manze, inn krase, inn kit zot koumsa. Pa dir enn larme ki ti pretann vinn, e pa ti ena nanye pou fer Kaaba. Pena nanye pou fer Kaaba. Kav dir twa, ar Allah Taala, to pa zwe. Faraon pa ti pretann, aster la, mo ena lafwa lor Die de Moiz. Allah Taala reponn li, aster la, ou dir koumsa dan Koran, al-an. Me selman, fode ki dimoun ki ena iman la, fode ki li prezan dan namaz. Kat, sink avion par semenn pe ale, pe amenn dimoun fer oumra. Mousalli res parey, diminie, pa ogmante. Lindi, mo sort Madina, mo rant Moris. Lindi tanto. Landime fajar, walking distance, stone throw, mo avoy enn ros dousman kot mo reste, li tom dan masjid. La osi, to pa fer namaz. Apre, to pe kalkil pou al koz gran, gran koze. Non, koz plito dan lans. Rod enn bout lans, met dan to labous, met dan to zorey, to koze tomem. To pli sir to'nn koze, e parol la, inn rant kitpar dan enn zorey. Bon, la, letan fini, se bann sitiasion la. Nou kapav fer ankor enn selman pou nou pa al lame vid, pou ainsi dir. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, rapor Abu Huraira radiyallahu anhu, hadith Muslim, hadith otantik. إذا قرأ ابن آدم السجدة, kan le fils d'Adam, savedir dimoun, kan dimoun lir enn ayat ki ena sajda, ki ena pou fer sijda, اغتسل الشيطان يبكي ويقول، يبكي يقول. Shaytan retir li, li plore. Savedir, enn dimoun ki dan masjid, ki fer namaz, ki lir Koran dan so lakaz, li ena posibilite fer shaytan plore. Nou ena posibilite fer shaytan plore. Ki li dir? يا ويل، maler, أمر ابن آدم بالسجود. Fis d'Adam inn gagn lord fer sijda. فسجد, inn gagn lord, inn fer sijda. فله الجنة, e li pou gagn jannat. وأمرت بالسجود, e mwa, shaytan, mo ti gagn lord fer sajda. فعصيت, mo'nn dezobeir, فلي النار, e mwa mo pe gagn lanfer. La, shaytan so rol, fode pa mo bliye. Probableman ki li pou fer la, li pou dir Netanyahu, limem kraze. Letan pinision Allah Taala pou desann, li pou retir li. Ou ti dan Koran sa. Li pou dir, retir li. Li dir, mo pa ti ena pouvwar lor zot, mwa. Sinpleman, mo'nn ordonn zot, zot obeir mwa. Pa blam mwa. فلا تلوموني, pa blam mwa. ولوموا أنفسكم, blam zotmem. Seytan li koumsa li. E viktwar li zis pou Allah Taala. Selman Allah Taala pa prese li. Donk, nou dimann Allah Taala dwa ki li akord so led lor bann ki pe sibir linzistis, donn zot ler fre, manze, bwar, medikaman, lalimier. Ya Allah, twa to نور السماوات والأرض. To'nn apel twa koumsa. Donn zot lalimier, fasilit bann medsin pou swagn zot bann blese parmi bann zom, bann madam, ena bann madam ki pe akouse, ena bann zanfan ki fek ne, ena bann zanfan ki blese. Ya Allah, twa to ena pouvwar lor tou kiksoz. Nou dimann avek twa, nou pa dimann avek lot ki twa. Nou depann lor twa, nou pa depann lor lot ki twa. E to'nn dir, ادعوني أستجب لكم. Dimann mwa, mo pou reponn zot. Nou finn dimann twa, nou pe dimann twa, e nou pou kontign dimann twa toultan. Reponn nou dan sa ki bon pou nou, lor dunya e dan axirat. Vers to benediksion lor to profet Muhammad صلى الله عليه وسلم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما صليت وكما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Les bann kafir fini zot lenerzi ar efas لا إله إلا الله lor montagn, lor miray, sipa kot sa sa. Lezot, selman nou, nou kontign dir li ar lalang, ar lespri, ar leker. لا إله إلا الله. Sa, li pli gran ki set lesiel. Depi later anba la ziska lao, لا إله pli gran ki tou sala. وصلى الله على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.